Bismillahirrahmanirrahim. Al-aslul khamis. Asal yang kalima. Asal hanya dalil sifat nang kalima. Al-ilmu, mengetahui, bi annahu ta'ala, dengan bahwasanya Allah Ta'ala, laisa bi jismin mu'allafin min jawahira. Bukanlah ia dengan jisim nang tersusun daripada jawahir. Ya, ini permata, hanya nang babenda. Jadi Tuhan itu kada bajisim sebagaimana kita, ada mata, hidung, telinga, nah, batis, tangan, pusat, parut, burit. Nah, Tuhan kada nang kaya itu, kada bajisim. Nah, makanya urang nang madahkan Tuhan bajisim tu ya kaum mujassimah. Wah, ini banyak banar sudah. Adai-adai, gana-gana bolang, tapi kata-kata masih nggak mau ucapakan menurut mata Allah, jar. Itu dalam kitab Ummul Barahin tu kaum mujassimah, akidahnya akidah mujassimah. Tangan Allah, nah, iya jua, nah. Sifatnya aja, Bang, kekuasaan Allah, pandangan Allah, ini mata Allah, nah. Mujassimah akidahnya tuh, dimapa handak diikuti jadi imam. Nah, mun bapende-pendenya mujassimah, nah, bahari, waktu acara perpisahan, nah, menghadiri lagi arwah Guru Ibad. Jadi santri tadi bapender, di sisi Allah, di sisi Allah. Nah, sampai nang mauidhah hasanah Guru Ibad, hati-hati, jar sidin. Di sisi di situ artinya madahkan Tuhan batampat. Nah, sedangkan Tuhan kada batampat. Nah, kada di mana-mana. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Nah, jadi ini kata-kata tu hati-hati jua. Akidah ni akidah mujassimah ngarannya. Nang kata-kata mata Allah, mata Allah ini. Juaan sudah nih, kalau nang ahli-ahli ceramah pidato nang sampai dapat gelar hantu podium dah. Nah, mujassimah akidah, nang kada sadar nang kaya ini. Nah. Laisa bi jismin mu'allafin. Nah, kita jisim nang basusun kepala, awak, batis. Nah. Idil jismu, karena jisim, badan itu ibaratun anil mu'allafi minal jawahir. Ini satu ibarat daripada nang tersusun minal jawahir, daripada permata atau sesuatu nang babanda. Nah, sesuatu nang babanda ini ada taklif. Taklif daripada permata. Sedangkan Tuhan kada babanda, zat nang maha gaib. Jadi jan dipadahakan mata Allah, mata Allah. Tulisannya aja, nah, iya, dimaknai seadanya. Sudah jelas saja di Jauharatut Tauhid, wa kullu nassin auhama tasbiha, awilhu au fawwid warum tanziha. Warum, lemparakan nang maha suci lawan Tuhan tuh. Tuhan bamata, baidung, batalinga, mata Allah, mata Allah, mata Allah. Nah, ngeri zaman ini sudah, akhir zaman yang kaya ini. Nah, padahal urang kan apa, adai ilallah sudah tetel, surban kaya tanggui, ulas tilam dililit. Nah, idil jismu ibarat anil mu'allaf minal jawahir. Wa idza batala kaunuhu jauharon mahsuson. Apabila batal keadaannya Allah itu jauharon, permata atau bebenda, mahsuson, nang dikhususakan, bihaisin, dengan bentuk, batala kaunuhu jisman, batal keadaannya bejisim. Nah, jadi Tuhan ini kada bejisim, kada bebenda, kada bebatis, batangan, bemata, pang. Ya, kalau ya kajian tadi jua pang, ini sakadar kitab kadang-kadang mutalahi sorong, gurunya awalan wa akhiran ja membacakannya, kada ngaji balapak. Nah, kada gampangan balapak, lenyak nang ada. Bihaisin batala kaunuhu jisman, li anna kulla jismin, karena tiap-tiap nang bejisim itu mukhtassun bihaisin wa murakkabin min jauharin. Dikhususakan bihaisin, dengan nang bebentuk, wa murakkabin, dan nang murakkab. Nang murakkab iya nang besusun tadi, batis, tangan. Nah. Ini hati-hati banar lah nih masalah akidah anak ini, min jauharin. Allah tu zat nang maha gaib, kada kawa dicarii. Ini kewajiban kita dua aja pang, mengenali diri, mengenal Rasul, Nabi. Entah karena sampai ke mati sudah kelihatan orang membelakangi Rasulullah ini di mana cagar selamat di alam barzah. Banyak nang tasumbalit. Nah, ya, mudahan selamat aja nih. Cucuk tuh, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Nah, ini masalah akidah nih. Fal jauharu yastahilu khuluhu anil iftiraq wal ijtima'. Nah, jauhar itu, jauhar itu nya permata, maksud permata sesuatu nang babenda itu yastahilu mustahil. Mustahil bahasa Arab, bahasa kita kada masuk akal. Khuluhu, kosongnya anil iftiraq daripada berpisah wal ijtima' dan berkumpul. Hanya nang ngaran suatu benda tadi bisa bakumpul, bisa bapisahnya. Wal harokati, garak, was sukun dan diam. Wal hay'ati, bentuk, wal miqdari, kadar. Nah, ini bilanya jauhar musti sudah iftiraq, ijtima', harokah, sukun, hay'at, dan miqdar. Kayapa kadarnya? Bulat ya. Kayapa kadarnya? Segi empat tuh kadar. Hay'at bentuknya bulat panjang. Sukun dan harokah was sukun tuh musti aja sudah ada. Nang ngaran benda kada bergerak berdiam, kada berdiam bergerak. Nah, lamun dalam tauhidnya apa? Harokah was sukun ini diulah sini sebagai dalil wajib mustahil harus. Wajib mustahil harus. Benda itu pastinya sudah mun kada bergerak berdiam, mun kada berdiam bergerak. Ini wajib ngarannya. Karena arti wajib ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu, sesuatu nang kada terupa pada akal oleh tiadanya. Nah, jadi musti sebuting dah. Wajib benda itu kada bergerak berdiam. Nah, itu pulang suatu benda itu kada mungkin bergerak berdiam, berdiam kada, bergerak kada, maulah. Bergerak kada, berdiam kada. Kenapa? Korojot jar. Sama aja. Nah, korojotnya garak jua, cuma tegale sedikit. Korojot ngaran. Nah, hanya benda itu kada mungkin bergerak kada, berdiam kada. Nah, apa ngarannya? Mustahil. Nah, benda itu harus saja bergerak, harus saja berdiam. Hanya kada bergerak berdiam, kada bergerak berdiam. Nah, jais ngarannya. Wajib mustahil harus. Arti wajib ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu. Arti mustahil ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Jais ma yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Beda nang sebuting ini. Ma yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Ini sifat 20 lah. Bah, banyak kada paham aja bujur nih. Maka manyangkut akidah, syirik tu pang. Wa hadhihi simatul hudus. Ini adalah tanda-tanda suatu nang baharu. Hudus. Hudus tu nang baharu, arti baharu tu dahulu kadada, wahini ada, kena kadada pulang. Tu hudus ngarannya, lalawan hudus qadim. Qadim tu saasalnya dahulu, wahini akan datang tetap ada. Nah, maitibar nang pandahulunya, nah, ya kidam sidin. Maitibar habis makhluk, habis alam, sidin nah ada. Nah, ngarannya bako. Nah, hudus, nah. Bako lawan Tuhan, kidam lawan Tuhan. Nah, bulihkah jar kata-kata qadim dinisbahkan lawan Tuhan? Nah, itu masing-masing ulama ada yang menyatakan kada mau. Nah, karena kata-kata qadim kalau dinisbahkan kepada nang baharu, ini sesuatu nang lawas. Atau qadim 1006, nah, ya. Nah, kan qadim TNI itu qadim. Nah, lalu lawan Tuhan, kepada Imam Ghazali bulih ja tuh, Allah Ta'ala qadim. Karena qadim itu termasuk min asma'il husna. Nama-nama nang 99. Jadi ciri-ciri suatu nang babenda, pertama iftiraq, ijtima. Nah, iftiraq tu bapisah-pisah, ijtima takumpul, nah, bagarak badiam, hai'ah babentuk, kaya apa, panjang, bulat, nah, ya. Miqdar, kadarnya panjang, handap. Nah. Walau jaza an ya'taqida, jikalau harus mau maitiqadkan, anna shani'al alam jismun, bahwasanya urang nang maulah alam ni bajisim, babenda, la jaza, niscaya boleh. An ya'taqidal ilahiyata lisyamsi wal qamar. Bahwa maitiqadkan ketuhanan bagi matahari dan bulan. Nah, ini lamun dipadahakan Tuhan tadi bebenda, bejauhar. Bulih tak matahari padahakan bulan, matahari padahakan Tuhan, bulan dipadahakan Tuhan. Nah, jadi napa ini? Buah nang sasat, nang kafir bahari tu. Ya, disindir Nabi Allah Ibrahim tu di Quran. فلما أفلا قال لا أحب الآفلين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي. Manakala melihat matahari timbul, هذا ربي, jar Nabi Ibrahim. Padahal sidin menyindir lawan Raja Namrud menuhanakan matahari. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي. Ini Tuhanku. Ih, sakalinya mbah seharian tinggalam mataharinya. فلما أفلا قال لا أحب الآفلين. فلما أفل, manakala tinggalam mataharinya, jar Tuhan Nabi Ibrahim, aku kada katuju urang nang bisa tinggalam jua. Nang dikira harapan iya sudah. Nah. Ya, tinggal nang sisanya udah nyambah matahari, nyambah bulan. أو لشيء آخر من أقسام الأجسام, atau bagi sesuatu yang lain, من أقسام الأجسام, daripada bahagian-bahagian jisim. Nah, jisim ni nang babanda. Ini kita ni pang makhluk nang babanda, Allah zat al-wajib al-wujud. Jadi nang ngaran maha gaib, nang kada kawa mencari Tuhan, cuma kenal lawan Tuhan, mintu tah. Hanya mencari Tuhan kada mungkin batamuan lawan Tuhan. Tapi lawan Tuhan disuruhakan makrifat. Nah, nang kaya apa ngaran arti urang makrifat, kaya apa nang ngaran urang batuhan. Mbah, lapar parut, makan. Kada usah bamamai pang, laparnya aja. Mbah, tahu aja sudah. Tahu aja nasi kada menganyangi, tapi bila dimakan kanyang. Nah, iya. Karena di nasi tadi ditakluki oleh kudrat. Hanya kudrat tadi takluknya kepada maujudat. Nah, dan kudrat kada takluk lawan nang mustahil. Nah, nang mustahil itu nang kada masuk akal tu kudrat kada mentakluki, seperti perkataan iblis lawan Nabi Idris. Nah, ujar iblis, "Ris, Ris." "Napa, Lis?" "Kawakah dunia nang ganal ni dibuat ke dalam karungkung intalu?" Kan secara akal nang ganal kada mungkin masuk ke halus. Nah, mun nang halus masuk ke ganal, masuk akal aja. Nah, karena ini kada ditakluki oleh kudrat, jadi Nabi Idris ni urangnya harat jua utaknya lah. Lamun dijelasakan, Allah kawa mahalusakan dunia nang ganal dan Allah kawa mangganalakan karungkung intalu. Hanya lamun basalang berinci nang kaya itu tah, nang sidin tahu iblis ni urangnya karas kapala jua. Hanya biar dijelasakan ya kada percaya jua. Putingnya dijawab sidin kawa ai, tapi tangan mencucuk ke mata iblis. Ya nang picak sabalah. Taparojol pulang nah. Ini kada rumah sakit waktu itu, yang ada rumah sakit itu sempat operasi iblis ini. Nah, itu. Nah, ya, nang mustahil itu kada takluk lawan nang kudrat lah. Kudrat kada takluk lawan nang mustahil. Hanya napa aja nang kada masuk akal, nang kada ditakluki oleh kudrat misalnya. Jadi jangan mahayal-hayal sesuatu nang kada mungkin terjadi. Tahu aja, handak tu handak nyugihakan dah biar di rumah aja. Nah, kada mau melanggar syariat pulang. Kita akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Usaha ikhtiar tetap jalan. Nah, berusaha, berdoa. Kan itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kada mau bepangku tangan. Biar di rumah aja tuh handak maalimakan juga kada ngaji alim aja. Tapi kenyataannya bungul jua ya. Ada kawa. Mustahil kalau sedangkan nang menuntut aja belum tentu alim. Hari-hari tarebeh bahu mikul kitabnya, belum tentu alim. Apalagi nang berani aja di rumah. Datang di mana? Ya, nang kaputingannya banyak banar manusia nang kada mandi wajib lagi wahini. Maka kada tahu sakalinya sudah hubungan asal dibasuh aja anu langsung sudah. Langsung alunya dibasuh, langsung alunya dibasuh jua, sudah cipu-cipu mandi jua. Nah, tapi kada berniat-niatan. Nah, mandi wajib lah ngarannya. Teknong kalekar pacahnya tu. Nah, itik bekunyung kepala kada basah. Maka nang membedakan ibadah ini niatnya. Makanya niatnya ini nah, nang penting. Handak kawin, berniat dulu. Sah jaku kawin mengikuti sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sudah berhadapan lawan tuan pangulu atau tuan gurunya, nah, berniat. Nah, mun tuan gurunya jua bijaksana, ayo berniat nang dulu nang. Nah, niatnya guru, lajari ulun, giringakan unda di sini. Tapi nya udah mahati aja. Nah, sah jaku kawin mengikuti sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebuting. Nang kedua, menjaga keturunan. Bah, nutfah tu, nutfah nitu lamunnya disalurakan dengan jalan nang haram, jalan nang halal, maka nutfahnya ini nutfah nang thayyibah ngarannya. Lamun disalurakan di nang jalur nang haram, misalnya jablay, nah, maka nutfahnya itu najis ngarannya. Salurannya aja hati-hati. Mun takaluar sorongan pang jar, meneng ngarannya. Dengan niat, wa qaddimin niyata qabla amali. Nah, jangan lupa berniat. Banyak rasanya sembilan buting catatannya, mencatat lawan Abah Guru di Sungkul lagi di keraton. Nah, termasuk niatnya kawin, handak memperbanyak umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ada gawi bah katuh lagi lailan wa nahara bi ghairi hisab. Nah, hatta matla'il fajr. Nah, habis lalu ayatnya. Nah, iya sudah. Kan sedikit aja nang membedakan tah. Dengan niat maka jadi ibadat. Lamunnya kada berniat menjadi adat. Nah, kan menjadi adat lalu timbul medat. Nah, katuh lagi. Biar sedikit tapi padat. Nah, niat nang dijaga. Niat inilah kita nang dihantuinya oleh iblis. Kenapa hanya kada berniat, tertinggal niat. Mandi wajib kada berniat. Nyamannya pas kita aja sah jaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, coblong sudah bercampur mun di sungai. Mun bisa bekunyung, bisa bekunyung, bercampur-campur. Bisa bekunyung ini mun menyelam di banyu, bah 2 hari tahan. Tapi sakali timbul mati jua. Nah, niat, nah, tulak mengaji, ambil kitab, langsung dusur, hoong kendaraan. Ambil kitab, berdiri setumat, menghadap kiblat ke manakah, berniat napa, sah jaku nuntut ilmu, handak mengambil, meruat warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bilanya mewaris, bakula am lawan Nabi, entu kala. Banyak, munnya mewaris, dah bakula kalanya. Nah, banyak, inya merasa bakula lawan Nabi, jadi maruat ya warisan, sorong umatnya pang, jangan nang haana-haananya aja, dikakui bujur-bujur lawan gawinya tah. Apalagi au lisan au min aqsamil ajsam. Nah, ini hati-hatilah. Nah, nang tadi bunyi mata Allah, mata Allah. Fa in tajasara mutajasirun. Nah, maka jika berani orang yang berani ala tasmiyatihi ta'ala jisman min ghairi iradati ta'lif minal jawahir. Jikalau ada urang nih wani banar mengatasnamakan Allah Ta'ala itu bajisim, tapi ketiadaan menghendaki ta'lif, Tuhan bajisim ja, tapi kada bajisim sebagaimana kita, bakapala, babatis, batangan, minal jawahir. Kana dzalika ghalaton. Ha, niscaya adalah yang begitu tasalah jua. Nah, kalau pang misalnya Tuhan batangan jua, tapi tangan nang wallahu alam, tetap ia salah jua tah habis. Mbah napa maknai kudrat aja sudah. Napa? Kekuasaan Allah. Apalagi lawan kita nih jar terserah nang di atas saja. Di atas kah Tuhan? Iya. Nang pas mana kita ini terserah nang maha kuasa aja, nang punya takdir. Kita ini tempat takdir. Terserah di atas saja jar. Jar nang sikong, anu di atas rumahku tuh warik banyak. Ini kita terserah warik lah jar. Nah, iya am sudah. Lu lain pahamannya pulang. Sama aja bahlulnya. Ini sangkanya di atas, nang di atas, terserah nang di atas aja. Hanya warik menimbai buah, nah iya tuh. Jadi warik pulang. Kana dzalika ghalatan fil ismi. Pada manamaakan tadi kan. Jadi, kada usah dijaga jua tah kata-kata. Menurut kekuasaan Allah, menurut Yang Maha Kuasa, Yang Maha Adil, Yang Maha Zahir, Yang Maha Bijaksana. Nah, itu kan sifat-sifat nang baik-baik nisbah kepada Allah. Nah, jangan sampai nang membawa mutasyabih, artinya menyamaakan Tuhan lawan makhluk. Misalnya kata-kata mata Allah, tangan Allah, batis Allah, lintuhut Allah. Nah, luput barataan ini. Nah, syiriknya hati-hati. Maka selama masih ada syirik, bertaubat kada terima urang. Malah, innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah Ta'ala kada maampuni dosa nang asyirku billah. Mun lain pada itu, nah, setinggi langit dosa minta ampun, bertaubat, terima Tuhan aja. Asal jangan syirik nih, menghilangkan syirik ini yang penting. Nah, mbah paham dulu nang arti syirik tu kan, paham di syirik kawa yang buangi, kada paham jadi syirik. Ghalatan bi ma'al isobati, serta isobah fi nafyi makna jismi, serta al isobah yang cocok pada menafikan makna jisim. Tapi luputnya lah jisim nang bukan seperti kita jar. Kepanjangan jua ini, baik kata-kata aja sudah pendengaran Allah. Nah, Allah Maha mendengar dengan sifat samanya. Jangan telinga Allah kena. Munnya betelinga, munnya bila betelinga tu beranak. Tu dalam tafsir tu binatang tah munnya betelinga ganal beranaknya. Lamunnya kada betelinga, itu beintalu sifatnya. Itu handak mengetahui binatang. Ayam betelinga kada? Ada ya, tapi halus telinganya. Nah, makanya ayam kada betianan. Nah, ada ya, kucing betelinga. Nah, beranaknya kadada pang kucing beintalu. Nah, kambing betelinga jua, beranak jua kambing ni. Munnya kada jenis betelinga. Fi nafyi makna jismi al aslu sadis. Nah, empat sudah pukul 10. Nah, sini aja. Mudah-mudahan manfaat dan diberi paham. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana ma akhtana ma ta'ammadna ma asrarna wa ma a'lanna ma anta a'lamu bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nang pengajian Senin lah, pere aja minggu ni.